Madu Yesu Hkristu anhte hpe kasha hku na yin la sai a marang e, shi a kasha tai nna, shi a mungdan masha, shi a nta masha tai lu ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai gaw, gade kabu hpa chyeju rai nga a hka. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ya, kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, Chyum laika langai mi hpe hti mayu nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 5 hte 6, tsawra htum ai kasha a marang e, anhte hpe jaw dat ma ni ai, hpung shingkang rawng ai chyeju a lam hpe shakawn kungdawn u ga, shi a shawang myit sharawng awng nga ai hte maren, Yesu Hkristu a jaw e, kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng nnan e san da ma ni ai. Ya ndai Chyum laika kaw anhte yu dat ai shaloi, tsawra ai kasha a marang e, Hkristu Yesu a marang e, anhte gaw kasha yin la ai chyeju hkam la sai ngu lam hpe ndai shara kaw anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte hkam la lu nna, kasha yin la ai chyeju hpe mung hkam la lu ai lam, ndai kaw tsun tawn da ai. Ndai kaw ga san langai mi pru wa ai. Dai gaw, kasha yin la ai chyeju hte kasha majing tai lu ai chyeju, gara mahtang anhte a matu grau hkrak ai kun? Anhte yawng hkra htai na re. Ha, kasha yin la ai chyeju ngu ai hta, kasha majing tai lu ai chyeju lu manit dai nga yang, gade she hkrak na? Ya ndai Chyum laika kaw tsun da gaw, nanhte kasha yin la ai chyeju lu manit dai, nga ai. Rai yang, kasa Pawlu hpa majaw ndai hku na Ehpesu hpung masha ni hpe tsun da ai kun, anhte jawm myit yu ga e. Ndai Grik ni, Roma ni up hkang nga ai ahkying aten ni hta e, kun dinghku ni hta yu dat ai shaloi e, dinghku hpe kawa ni gaw grai rai nna absolutely power, i, grai rai nna, hpung shingkang rawng ai hku nna, grai arawng aya tak jum ai hku nna, grai gumshem ai hku nna, woi awn lai wa sai ngu hpe anhte chye lu na re. Dinghku ni kaw e yu dat ai shaloi e, kashu kasha ni shangai sai nga jang, ga shadawn, anhte Roma sumla hkrung ni yu ai shaloi e i, kashu kasha shangai sai nga jang, ma hpe e kawa lagaw nhpang kaw sa tawn ra ai. Kawa gaw ndai ma hpe bau la ga, ngum na hta pawn jang, bau na ahkang lu ai. Kawa n yu gawn rai na pru mat wa jang, kasha ndai hpe kabai kau ra, ndai kawa a dawdan re. I, ngai kalang mi ndai Greek hpyen du langai mi ka ai laika, i, ndai labau laika kaw mu ga, shi madu jan hpe tsun nga ai, madu jan hpe, madu wa na mying gaw Hilarion nga tsun ai, madu jan hpe Alice nga i, laika ka dat ai, ngai hpa majaw, nang kaw n lu du wa shi lam hpe shiga jaw dat ai yaw, shata kumhpa lu la hte nang hpe ngai shagun jaw na, ya nang ma shangai ai shaloi, i, dai kaw tsun tawn da, if it is a girl, lama na numsha rai yang, throw it out, kabai kau u, lama na lasha rai yang, let it live, jahkrung da u. Kai, ndai laika hpe hti dat yu ai hte, anhte kawa langai mi a woi awn lai mat wa sai lam ni hpe anhte mu lu na re ai. Kawa a dawdan ai, kawa ngu ni gaw kashu kasha ni a ntsa hta dut sha mayu yang mung mai ai, yam sha mayu yang mung mai ai, adup kayat yang mung kadai ma shanhte hpe ahkyak n mai la, hpa majaw, tinang shangai da kasha re ai majaw. Rai timung, ndai kaw e kasha yin la na matu, bau la na matu, bai hkyen mat wa shaloi, kawa tai na langai ngai gaw, ma langai mi hpe bau la na rai yang, shi tara rung kaw shawk ra. Ndai shawk dat ai shaloi, ngai gaw ndai zawn, ndai zawn de shang gumhpraw nga ai, ma langai mi hpe bau na matu gaw, ngai ndai hku, ndai hku hkyen lajang da chyalu re. Tara rung de shawk ra ai, adoption law, i, shawk dat ai shaloi gaw, tara rung kaw na shi hpe e bau la na ahkang jaw dat sai nga jang, ma ndai gaw, ndai kawa a kasha yin la ai hpe hkam la lu ai. Ndai hku na kasha yin la ai hpe hkam la lu sai ma ndai hpe, dai kawa gaw kayat n mai ai, adup n mai ai, zingri n mai ai, sat kau n mai ai, dut sha n mai ai, mayam shatai n mai ai. Hpa majaw, shi shangai da ai kasha n re ai majaw, rai tim, shi kasha yin la sai re ai majaw, ndai kawa a sali wunli mahkra hpe dagraw la na ahkang nga ai. Ya dai ni, anhte shinggyim masha ni, yubak a shinggyim masha ni tai mat ai, Satan a kashu kasha ni tai mat ai, yubak kata kaw anhte ni nga mat ai, rai tim, dai Madu Yesu Hkristu a asai hte anhte hpe e hkrang shaw la nna, Madu Yesu hpe kamsham ai shaloi gaw, anhte Satan a kashu kasha tai taw nga kaw na, Madu Yesu a kasha yin la ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai i. Dai shaloi, Satan wa gaw anhte a asak wenyi hpe shi kam ai hku dut kau mai ai, yam kau mai ai, sat kau mai ai rai tim, anhte hpe e kasha hku na yin la sai Madu Yesu Hkristu a kasha tai lu ai a marang e, anhte ni gaw htani htana hkrung nga lu ai, htani htana sali wunli hpe e dagraw lu ai chyeju hpe hkam la ai. Ndai lachyum hpe e Ehpesu Hpung masha ni hpe kasa Pawlu tsun dat ai shaloi, Ehpesu Hpung masha ni grai chye na, matut nna Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 19 kaw matut nna tsun tawn da, dai re ai majaw da, nanhte gaw dai kasha hpe, Madu Yesu hpe kamsham ai a marang e, nanhte gaw chyasam hte malet nhprang manam ni n rai sai sha, dai Madu a mungdan masha, nta masha tai lu ai chyeju mung hkam la lu manit dai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe kasha hku na yin la sai a marang e, shi a kasha tai nna, shi a mungdan masha, shi a nta masha tai lu ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai gaw, gade kabu hpa chyeju rai nga a hka? Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe e kamsham nna, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, chyeju ni law law hkam la lu ai. Anhte Myen mungdan masha ni chyawm me gaw, mungdan masha tai lu ai. Ndai a namchyim hpe anhte nau n chye na ai. Maigan mungdan de nga ai ni gaw grai chye na, mungdan masha citizenship lu mat wa sai nga jang e, kade ram du hkra ahkaw ahkang lu ai, kade ram du hkra shim lum ai, kade ram du hkra myit dik hpa re ngu hpe hkam sha chye ai. Dai re majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e, shi a kasha yin la ai chyeju hpe anhte hkam la nna, dai Madu Yesu a mungdan masha, nta masha tai mat lu nna, de a sali wunli mahkra dagraw la hkrum sai, kamsham ai hpung masha ni anhte rai nga ga ai hte maren, matut na shawng lam asak hkrung lam hta hkam la lu sai chyeju ni hpe myit dum chyeju shakawn let jet ai Hkristan sak hkrung lam hta kabu gara ai hte anhte sak hkrung hkawm sa ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai hku re, grai chyeju kaba sai.